Dobar dan ljudi, pogledajte, imamo kanoće šire, friške kanoće, da nas urobljene, ne možete vidjeti. A ploča švola 5 kun ploča, čustaj, sipe domoće, evo gled, sipe, likon, imamo ovo. Imamo tvornega lista, jedan od najboljih ribi za mene u moru, malo ovakvi riba, 3 ću vam govoriti, 3 kao mora. A čeka na obalije cijelo vrijeme talionac, a evo, poslije ga nami. A rospo, pogledajte ovo brijed, pogledajte ovo brijed, pogledajte kubot, pogledajte kubot, friški živi kubot, pogledajte ovo. A pogledajte mola, osliča, pogledajte ovo. Osliča dođana, pogledajte mola za noć. Materijola je uvijek je materijola u noć, pogledajte ovo. Ne roku, Ivan je sam ribar, a sin će biti veći ribar nego jo. Sad ću se napred, pogledajte pa sin, pogledajte ovo čisti pa sin, pogledajte ovo. Pa gregoda, pa pohani, pa ovo, pogledajte koje pa sin, pogledajte ovo, živo friško.